Well, you're all very welcome here to Fleadh Doire 2020. Uh, we're here at Studio 2, the home of uh, Ballinagallia CCE. Uh, it's a wonderful studio here, and we have uh, a few Gaelic singers here today, Irish singers. Uh, we're going to start off with uh, Róise Ó Murchú, daughter of acclaimed flute player Marcus Ó Murchú. Uh, Róise uh, is going to sing two songs, uh, Foil a Foil a Haggard O and An Mhaighdean Mhara. She is a member of the branch here at Ballinagallia, and uh, certainly uh, the apple hasn't fallen far from the tree as regards her ability in singing and uh, the Irish tradition. Uh, she's recorded with uh, Manus Lunny in Gaoth Dobhair, and uh, she is a wonderful uh, exponent of the Irish language traditional singing. So, Róise Ó Murchú. Anois tá mé ag dul ag ceol amhrán A Phóil a Phóil a Shagairt Ó. Fuair mé an t-amhrán seo as fear as Anagaire, Brian Ó Dónaill. And now I'm going to sing a song A Phóil Paul Paul the Priest. I got this song from a man from Anagaire, Brian Ó Dónaill. A Phóil a Phóil a shagairt ó, den bhfaid is ná den bhall, Gur ort a dhálaí Aifreann ó sin is do léine gheal, Go le phaidir cionn an phobail ó sin is do gé go bad, Má thús go bhfeic an spéir bhán go suim ar éadaí teacht. Má fuair an ainnir leaba mé 'gus mé lag breoite tinn, Ó d'éirigh sí 'gus d'imigh sí 's ní fhaca mé luath ná mall, Bhí ó ghorm ghlas aici 's ba deise a bhí riamh ag mnaoi Is a macasamhail ní fhaca mé i mBaile na gCúirt an Rí. 'S bláithítear a chodladh ná meisce d'aon lion Na chlaíte tá sí mise nach an bheannaithe thall Ach mé bhí teannadh leann is a scaipeadh a ghataí don tslí Is a rí go seolta mise san áit a bhfuil greim ó thrí. Dá mbeadh i lár na farraige san áit caite na mílte long, An ghaoth mhór san earraigh má luann go tonn, Mo chailín deas féin aice liom is mé bheith gcomhaireamh léi, Ó tuirse críonna borradh ní thiocfaidh ar gcóir arís. A luigh tú ar mo leabaidh seachtain mé san oíche aréir, Aisling a rinn mise go dearfa ghraidh mé, Bhí fríd a chúl chlann is fearr le róin sa tslí, Idir sin agus maidin bhí leithdí ar mo chroí. Go raibh maith agat. Anois tá mé ag dul ag ceol amhrán An Mhaighdean Mhara. Arís fuair mé an t-amhrán seo as fear Brian Ó Dónaill. Next I'm gonna sing a song The Mermaid An Mhaighdean Mhara and again I got this song from Brian Ó Dónaill. Is cosúil gur mhaith tú nár théigh tú an crann. Tá an sneachta go frasach fá bheann na ná. Do ciúbaí that is the bathing sow. Siúd agaibh Mary ní Sheáiní an Airneann thall. A mhuirín mhilis dúirt Máire bhán. Fá bhruach an chladaigh 's fá bheann an trá, Maighdean Mhuire mo mhuirín ard. Siúd agaibh Mary ní Sheáiní an Airneann thall. Tá mise tuirseach is pé go le a Mháire Bhruinneall 's mo Phádraig Bán ar bharr na dtonnta 's fá bhéal na trá. Siútógaibh mé ní sean Ar agus ar na bhí mé le Nuair a le dútas ceann ar mhair Gus hanna tú le bheith mo dhéanamh aird. Siútógaibh mé ní sean Te hatu se lan tú go mór fan áit ó tíí tu fan aird Ur warna tontus fa na tre. Siútógaibh mé ní sean Grymoigat. Up next, we have a wonderful singer from Derry, a great friend of mine for many years, Brian Mullen. Brian certainly needs no introduction to the world of Irish traditional singing. Brian has been collecting and singing songs for the last 40 years. He was highly influenced by the singing of Eddie Butcher, Joe Holmes, Len Graham. He also is started off as a producer with the BBC Radio, Radio Ulster, Radio Foyle, and has a programme that goes out every Saturday evening. He is also the teacher coordinator of Irish traditional singing at the Scoil Samhraidh Willie Clancy, the Willie Clancy Summer School in West Clare each year, and he has a wonderful store of songs. Brian is going to sing two songs as Gaeilge here today. The first one is Carotu ar Fé an Lay, and the second one is Body na Scannon. This is a song called Caro Tour Fowle. It's an Irish language version of a very well known international ballad that's known in English as Lord Randall. And I got the tune from Joe Heaney from a record of Joe. And the words off the internet, I think they're from Sheila E. Cronin from Coulee. Caro to ar Fowle, a lovely murder ballad. Cá raibh tú ar feadh an lae, a bhuachaillín ó? Cá raibh tú ar feadh an lae, a phlúr na bhfear óg? Bhí mé ag fiach is ag foghlareacht cóirí mo leabaidh. Tá mé tinn fá mo chroí agus caithfidh mé luí. Cad a d'ith tú do do dhinnéar, a bhuachaillín ó? Cad a d'ith tú do do dhinnéar, a phlúr na bhfear óg? D'ith mé feoil agus inniu inti cóirí mo leabaidh. Tá mé tinn fá mo chroí agus caithfidh mé luí. Cad a fhágas tú ag do athair, a bhuachaillín ó? Cad a fhágas tú ag do athair, a phlúr na bhfear óg? Cóiste is 4 chapall cóirí mo leabaidh. Tá mé tinn fá mo chroí agus caithfidh mé luí. Cad a fhágas tú ag do dheartháir, a bhuachaillín ó? Cad a fhágas tú ag do dheartháir, a phlúr na bhfear óg? Ó cuireadh mo thrunc aige cóirí mo leabaidh. Tá mé tinn fá mo chroí agus caithfidh mé luí. Cad a fhágas tú ag do dheirfiúr, a bhuachaillín ó? Cad a fhágas tú ag do dheirfiúr, a phlúr na bhfear óg? £50,000 aici, cóir í mo leabaidh. Tá mé tinn fá mo chroí agus caithim mé luí. Cad a fhágas tú ag do mháithrín, a bhuachaillín ó? Cad a fhágas tú ag do mháithrín, a phlúr na bhfear óg? Póg is 1000 beannacht, cóir í mo leabaidh. Tá mé tinn fá mo chroí agus caithim mé luí. Cad a fhágas tú ag do bhean chéile, a bhuachaillín ó? Cad a fhágas tú ag do bhean chéile, a phlúr na bhfear óg? Na flaithis a bheidh dúnta uirthi, cóir í mo leabaidh. Tá mé tinn fá mo chroí agus caithim mé luí. Cad a fhágas tú ag do chlann mhac, a bhuachaillín ó? Cad a fhágas tú ag do chlann mhac, a phlúr na bhfear óg? Ifreann mar a dhúiche acu, cóir í mo leabaidh. Tá mé tinn fá mo chroí agus caithim mé luí. Cár mhaith leat a bheith curtha, a bhuachaillín ó? Cár mhaith leat a bheith curtha, a phlúr na bhfear óg? I dTeampall Chill Mhuire, cóir í mo leabaidh. Tá mé tinn fá mo chroí agus caithim mé luí. This is a song called Báidín na Scadán. It's a song about uh, a drowning off the coast of Donegal. I learnt it years ago when I was at the university in Coleraine from a good friend, the late Ethnan Uhlahan. Báidín na Scadán. Foireann na bhfáide bar a d'fhág anois free 's iad ag tarraingt san áit a raibh Báidín na Scadán 'na luí. Ar bhullaí gur fágadh 's gan tarrtháil orthu faraor. Mo bhuachaillín bán deas a sheinneadh an fhidil 's a phíb. Is measa liom ann ná scór de fhearaibh an tsaoil, Is é a cuireadh ar bord is nach mór a lagaigh sé an tír. Tá mac an bocht buartha nuair a bhfágas an iníon. Is dar liom ar ndóigh go bhfuil dólas mór fada ar a bhroí. A Fheargail, a dheartháir, má tá tú i bhflaitheas na naomh, iarr fortacht ar an Ard-Rí lena bhfáil ar an chladach seo thíos. Mura bhfuigh ach a gcnámha 's iad sínte ag na leice 'na thaobh, bheadh athair bocht sásta is athrach mór fada ar a shaol. Níor mhaith liom do shúil bheith brúite tuirseach i ngrean, ná do chorpán na gealúr bheith súgradh ar bharra na dtonn. Na maidí bhí fúat 's iad ag lúbadh tharat anall. Bhí do lámh ar an stiúir is tú ag dúil le bheith i bhflaithis gan mhoill. Dá bhfeicfeá Eoin Mór 's é ag cuartú cladach is poll, ag iarraidh tuairisc na mbuachaill a fuadú amach ar na toinn. Shiúil sé na cuantaí 's níorbh dhual dó a leithéid fháil ann. Go bhfuaireas a dtuairisc thuas ar an iomaire cham. Up next, we have a, a wonderful young singer called Conal O'Iran. Conal uh, won the Ulster singing competition in Irish and uh, he's going to sing uh, two songs here, uh, An Clár Bog Jewel and Is Tuirseach Mo Chroí. Uh, Conal comes from the wonderful uh, Brolly family. He's a grandson of the late Francie Brolly and his uh, grandmother Anne Brolly, a wonderful singer as well. So Conal is certainly a rising star and one to watch out for in the Gaelic tradition of singing. Is tuirseach mo chroí. Is tuirseach mo chroí ar an phósadh 's ar bhuachaillí óga an tsaoil 's gur bhfearr daofa cailín deas leofa ná bean a mbeadh punt dá léi. Oíche mhór fhada bheidh dúscadh nár dheas a bheith ag súgradh léi i bhForas na Gaillimhe is ag srannfaí 's ag tarraingt an bhlainceid léi. Nuair a théim go tí faire na tórraimh 'sé fhiafraíos a thógfainn díom A Chormaic an bhfuil tú do do phósadh nó an aithníonn tú dóigh a' tslí? 'Sé dúirt agus deirim fhéin leofa go n-aithním go mór faraor 's an méid acu 'tá gan phósadh gur acu 'tá spórt an tsaoil. 'S a Bhiddy bhig mhilis a stóirín 's do chroí mar na rósaí réidh. Nach brónach a théimse an dona ag osnail go cladóidh. Dar leo go dtaithí i mo phócaí 's ag mealladh bean óg mar a bhím 's go dtéann t-iontas dá n-iarrainn in airde 's d'imbriseadh an bás mo chroí. Phósfainn thú. Phósfainn thú gan bó gan puntaí gan dhá phingin spré. Leagainn fúm thú maidin drúchta le bánú an lae. Mo lámh dúnta gan mé 'gus tú ag rith mo chlúmh. Caiseal móin 's gan a leabaidh bhuinn ach an clár bog dil. Bean solasta ní mholfadh mé 's ní haithneoidh mé í. Bean dorcha ní ghlacfaidh mé go deo mar bhrí. An ndéanann na babaí ionta ach mar gheall ar mhian ach phósfaidh mé mo stóirín sí grá mo chroí. Ná síl cé gurb íseal ná uasal mé, ná síl gur insa dtigh gadaí a fuarthas mé. Gheobhaidh tú scríbhinn i mo thaobh dheas gur an bull mé. Tá líofa ag labhairt Gaeilge agus canúint Mhaigh Croí. Scríobfaidh mé ina dhiaidh sin le barr mo.